Tenan. Siji, loro, Dhuwur 5 titik tok. kecil. B. Ora tambe kok. Kelar. Masangnya Bu. Nek nyambung di gunting kan. Iya, gunting bae. Aku gak narik kang kono. Gunting set. Jirat biasa. Oh, Kayak wis. ditarik. Paling kok kendalane nang kene. Kadang-kadang dia kena di bedul juga kok jarune. Nyambung misalnya di benang. Gunting Karena aja pret mengerti, sambung iya, ditarik wis, tok. Untuk nggak usah pasang satu persatu. Iya. Tadi kan untuk supaya tahu satu persatu. Nah karena nanti benang nanti nggak usah satu persatu, tinggal dipotong disambung gitu loh. Nangkep kan? Ditarik iki kadang sing jarume enak kan. Nek jarumnya lubangnya lebar nanti nggak narik tok. Tarik Klik. tok. Paling saya susah kan jero Jero. sandal tok. Kene wis kan. Wis ya gue sama. Wis bisa ngoleh supit gue. Oh gue bae, wis kepenak gue lho. Lorot dan tengah. Si posting Facebook pada urungan daftar. Urung anak. Urung ya. Tanggal diperpanjang tanggal 13 terakhir. 13. Ana sing jerone kan bisa mbok jero anak. Pundi. Ini ke. Di Tarik. Terus buka. Nah, latihan buka. Iya, tahan sini. Nah, itu lho. Set kenceng maning ya, itu lho. Wis ya kan aku. Kayak mau kayak masangnya miki lho. Kasih nang kana cuma dicantil untuk set kayak gitu. Kan kita kan susahnya di sini. Karena ada yang lubang malah di lubang lubang. Gue lebih cepat sampai. Saya yang di sana nih. Maksimum. Iya. Ngok ini ke sini terus dicantil set ya. Di anu serong. Orang helikopter. Anu rumah itu. Aku kan jero tok. Kasih awas nih apa sih. Desain. Yang gue buat.